ntawd. Hnub no tshav ntuj kub kub thiab, nyob hauv tsev thiab xwb ces kuv khoom kawg li thiab na yom, ces kuv ho hais ob peb lo lus li no rau peb cov kwv tij Hmoob uas nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no yom. Nyuaj siab tshaj plaws na ib tsoom kwv tij Hmoob na. Ntawm no mas kuv yog phab ej Kob Nag Tshia na, nyob rau teb chaws Nyab Laj thiab. Mas kuv yuav hais txog qhov uas peb nyiam ua movie na yom. Kuv yog ib tug neeg uas nyiam ua movie tshaj plaws li na, thiab kuv nyiam txoj kev lom zem tshaj plaws li. Tab sis los txog rau niaj hnub tam sim no, qhov yus tau yog qhov dab tsi? Kev movie na, thaum koj nrov lawm na, luag yuav ua txhua yam saib tsis taus koj. Zoo yam nkaus li zaum no es tij Tsheej Muas na, ua zoo los tau phem, koj ua phem los tau haj yam tsis zoo thiab. Peb Hmoob Nyab Laj no tus twg ua movie es nrov zog xwb na, lawv tua kiag ntag hos, lawv tua kiag yus tshooj YouTube ntag hos. Peb Hmoob Nyab Laj na tos tsis nplua nuj li luag li lub teb chaws, tau pluag txom nyem li no tab tom haum. Tus zoo ces kuj muaj thiab mas, tab sis tus phem ces muab hais tias cov phem mas coob coob no na. Cov phem mas nws coob coob heev, ho cov zoo mas tsawg tsawg xwb os. Peb ib tsoom ua YouTube, cov uas nrov nrov thiab cov uas siab zoo zoo mas tsuas yog tij Tsheej Muas xwb na. Mas li yog tus siab zoo xwb mam li pab tau Rhawv Lauj. Ua thaum kawg mas lawv thiaj tau xa nyiaj tim Amelikas los coj los cawm tus Rhawv Lauj ntawd thiab. Tab sis thaum kawg na yus ua qhov zoo na, luag tsis muab yus saib, twb tsis muaj nuj nqis dab tsi li na. Yog tias nyob rau lwm lub teb chaws na, teb chaws Amelikas, teb chaws Fab Kis, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Suav mas tsis tshua nrov mas tsis paub ho tim Hmoob zoo li cas. Tab sis mus rau cov teb chaws no mas Hmoob nrov heev heev mas nyob rau cov teb chaws ntawd na mas lawv kuj txawj sib hlub kawg thiab os. Xws li tsis muaj qhov uas sib cav sib ceg hauv YouTube ne, qhov sib tua uas tshooj YouTube uas nrov na. Ho nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no mas tus twg nrov zog mas lawv tua kiag ntag. Xws li kuv paub na cov uas muaj tshooj YouTube nrov tshaj plaws nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no na, uas yog peb haiv Hmoob xwb na. Ib, ces nws yog Tsheej Muas. Ob, ces nws yog Pab Pawg Hmoob Fij. Peb, ces nws yog Hmoob Npuv Eb. Ho plaub, ces yog hais tias Suab Kaj Siab no. Mas tsuas yog muaj cov YouTube no mas yog cov YouTube uas nrov nrov tshaj plaws nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no ne yom. Tab sis ua li cas Tsheej Muas lub los lawv twb muab tua lawm, mas yog Tsheej Muas nrov nrov thiab mas lawv muab Tsheej Muas tshooj YouTube tua lawm thiab. Ib ntu ua ntej ntawd los kuv kuj hnov hais tias Hmoob Npuv Eb lub los kuj nres lawm thiab, ces lawv tua lawm thiab. Ho Hmoob Fij los lawv kuj tua lawm thiab. Puav leej yog Hmoob Nyab Laj tua nkaus xwb na. Peb Hmoob Nyab Laj muab hais tiag tiag, cov tib neeg Hmoob tos nej tsis vam meej los Zoo li no xwb ces nej ces tag li ko, tsuas yog tus twg nrov zog xwb ces nej txov. Li no xwb peb Hmoob es yuav ua cas vam meej tau ne? Qhov hais mus txog rau ntawm Suab Kaj Siab mas nws tsuas yog nrov nws lub npe xwb, ho nws tshooj YouTube mas tsis nrov, mas tsis paub hais tias xyov nws hlub puas muaj neeg tua li na cov phooj ywg na. Suab Kaj Siab mas nws tsuas yog nrov ib yam li uas Rhawv Lauj thiab xwb. Mas nws tshooj YouTube mas tsis nrov li na, ho yog cov YouTube uas nrov nrov mas tsuas yog tias Tsheej Muas thiab Hmoob Fim thiab, mus rau tias Hmoob Npuv Eb thiab. Mas peb lub no mas yog cov uas nrov nrov thiab, tab sis cov no kuj raug tua tag li lawm na cov phooj ywg. Ua YouTube nws yuav ua cas tau nyiaj ne cov phooj ywg? Tsuas yog nyiam kev lom zem es ua xwb hos, nws ib los tsis tau nyiaj li hos. Hais mus rau ib tsoom cov kwv tij phooj ywg thiab, nej nyiam nyiam ua YouTube ne, nej ua ces tsuas lam ua si xwb hos, nej ua kom nrov ces tsis tau dab tsi ne, nej ua tau nrov nrov los thaum kawg ces tua tag, poob tag ib puas tsav yam, poob peev nyiaj ntau li ntau na coj los ua YouTube no tab sis nyiaj los tsis tau siv, thaum kawg tseem raug lawv tua thiab. Nyuaj heev lawm los cov kwv tij phooj ywg lauj. Nej yuav ua dab tsi ces ua zoo saib xwb na. Ua YouTube ces peb tsuas yog ua kom uas nws muaj txoj kev lom zem rau peb sawv daws tau saib xwb, ho tsis yog peb khwv nyiaj khwv txiag na. Qhia sawv daws paub ua li na. Es li no xwb, tseem tshuav ntau ntau lus peb tseem yuav sib tham tom no mus lawm yav tom ntej. Tab sis peb hais lus txuas ntxiv li no mus, es seb leej twg nyiam nrog kuv tham pem thiab li cas no ces nkag los rau kuv tshooj es peb mam sib tham ne yom. Yog li ntawd peb mam li sib txuas ntxiv lwm zaj video lawm yav tom ntej na.